Apa? Lu durhaka lu. Babe lu main gampar-gampar aja. Tose. Lu itu bapak lu. Lu kagak punya bapak aja lu. Bacok, bacok, bacok bapak lu biar nggak lu kawin lagi. Lu jadi bobo beneran? Iya. Oh, lu mentang-mentang binatang film lu. Bintang film, binatang. Oh no, yang GGS. Iya, ganteng-ganteng serigala. Hah? GGS, ganteng-ganteng serigala. Salah. Yang gue jadi figuran. Bukan. Apaan? Gendut-gendut sialan. Eh, ada masih beribut ya, mau. Woi, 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 gua lagi berantem. Dagang, saya mau dagang lu ya. Pinter juga lu kadang-kadang. Dikasih minum. Iya. Assalamualaikum guys. Guys, hari ini kita collab sama Gentar. Nih guys, ada tamu undang. Assalamualaikum.